الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Amma ba'du. Kita lanjutkan obrolan kita tentang ma'rifatullah. Ma'rifatullah kalau diumpamakan sebagai pohon, maka cabangnya daripada pohon ini ada 3. Yang pertama at-tauhid, yang kedua at-tajrid, dan yang ketiga at-tafrid. Bisa diulangi supaya bisa diingat. Yang pertama at-tauhid, yang kedua at-tajrid, dan yang ketiga at-tafrid. Tentang tauhid, yang pertama kita bahas tentang tauhid. Kalau dibahas tentang tauhid ini memang tidak akan cukup waktu yang singkat. Jadi momennya bukan ngobrol, tetapi memang harus ada kajian khusus tentang tauhid ini. Dan ini penting karena memang kita sebagai orang tua, sebagai diri sendiri, yang pertama kali harus dikaji dan yang diajarkan oleh kita kepada anak-anak kita adalah tentang tauhid. Nah, dalam obrolan ini saya ingin membacakan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari radhiyallahu an. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faman kana qablakum lam ya'mal khairan qat illa tauhid." Suatu saat di generasi sebelumnya Rasulullah berbicara kepada sahabat bahwa di generasi sebelum para sahabat ini ada seseorang yang tidak pernah melakukan amal kebaikan apapun juga. Lam ya'mal khairon. Dia tidak pernah melakukan amal kebaikan qat sedikit pun. Teu pernah migawe amal kaalusan. Urang mah geus alhamdulillah ya, sakumaha loba dosa oge kaalusan sok dipigawe ke urang. Alhamdulillah. Tapi ieu mah jelema teu pernah migawe kana kaalusan pisan. Lam ya'mal khairon qat illa tauhid. Terkecuali dia itu hanya memiliki tauhid. Faqala li ahlihi, maka orang yang tidak pernah melakukan kebaikan ini berwasiat kepada ahlinya, kepada keluarganya. Idza mutu fa ahrikuni summa daru nisfi fil bari wa nisfi fil bahri fi yaumirih fa fa'alu. Cek ieu jelema anu teu pernah migawe amal kaalusan, hirupna migawe doraka terus-terusan, nu leutik terus ditumpuk-tumpuk, nu gede oge dipigawe. Aya teh nu kitu nya ayeuna. Ya, husnudon lah. Walaupun dunia seperti ini kita melihat orang-orang masih banyak berbuat kebaikan, alhamdulillah. Wallahu a'lam, mau ria mau enggak, tapi yang jelas masih banyak orang yang berbuat kebaikan. Nah, suatu hari dia berwasiat kepada keluarganya, kalau saya mati sudah saja bakar. Nah, abunya ini sebahagian taburkan di daratan dan sebahagian lagi taburkan di lautan. Sawareh aurkeun di daratan, sawareh aurkeun di lautan. Maka keluarganya ini melaksanakan kepada wasiatnya ini. Maot, geus maot, kulantaran jelema doraka terus-terusan, wasiatna kudu diduruk, ieu jelema diduruk. Terus lebuna dipiceun sawareh di darat, sawareh di lautan. Sabarang geus aya angin gede,
tah ieu keluargana piau mirih dina hiji kali waktu angin aya angin badag diaurkeun sawareh di daratan sawareh di lautan. Faqalallahu azza wa jalla lirih, maka Allah Subhanahu wa taala ngadauh ka angin, cek Allah ka angin, adima akhodat faida huwa baina yaday. Hei angin, cokot ku anjeun. Fa akhodat, maka ya angin teh langsung nyokot ka eta jalma anu diduruk terus diaurkeun lebuna di daratan jeung di lautan ku keluargana, dicanak ku malaikat ruhna faidan huwa baina yadayh, maka ieu jelema itu seketika aya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Faqala lahu, maka dawuh Allah lahu ka eta jelema anu teu pernah migawe kaalusan teh, ma hamalaka ala ma sonata, naon perkara nu ngajadikeun anjeun lenglengan, cek urang Sunda teh lenglengan nepi ka maot kudu diduruk, terus geus diduruk lebuna dipikeun di lautan, di daratan dipikeun sawareh di lautan. Itu lenglengan ya mun cek urang mah. Maka saur eta jalmi, istihya umingka, abdi teh Gusti banget ku izin hirup loba dorakana, maka abdi teh ngadamel padamelan sapertos kitu ngawasiatkeun ka keluarga abdi supaya diduruk, supaya eta lebuna diaurkeun di daratan, diaurkeun di lautan, ieu teh banget izin ku salira. Faghafara lahu, maka Allah Subhanahu wa taala ngahampura, memberikan maaf, memberikan pengampunan kepada orang itu. Nah, dari hadis ini menjadi suatu pelajaran bahwa orang yang tidak pernah berbuat kebaikan sedikit pun, tetapi ada tauhid di hatinya, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kepada orang itu. Inilah yang menjadi penting sekali tentang tauhid. Inti dari tauhid ini adalah la ilaha illallah, kalimatun thayyibah, la ilaha illallah. Nah, memang kata Allah di dalam Al-Quran banyak dituliskan, bisa kita baca lafaz Allah di dalam Al-Quran ini sekitar 2698 lafaz Allah. Mayoritas ulama mengatakan bahwa lafaz Allah ini adalah ghair mustaq, artinya lafaz yang tidak ada mustaknya, itu tidak berakar kata. Sebagian mayoritas ulama mengatakan seperti itu. Walaupun ada yang mengatakan lafaz Allah itu dari aliha ya'lahu, ya, dan seterusnya. Tetapi saya lebih senang pada sebahagian mayoritas ulama yang mengatakan bahwa lafaz Allah ini tidak ada mustaknya. Dia merupakan ismu zat aslina we geus kitu. Lafaz Allah yang tidak bisa diterjemahkan ke dalam bahasa apapun juga. Dia adalah datun wajibul wujud, dat yang wajib adanya, yang kita wajib beribadah kepadanya. Nah, itulah pada Allah. Kembali lagi kepada hal tauhid tadi, intinya pentingnya kita bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun kita banyak dosa, tapi mudah-mudahan tauhid di hati kita ini tetap kuat. Billahi sabilil haq wal afu minkum.